Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyyu ba'dahu, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada minggu ini kita akan sambung kepada pengajian kita dalam kitab Fikih Doa dan Zikir oleh Syekh Abdul Razak Abdul Muhsin Al-Badar dalam bab yang ke-45, iaitu memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat dan pemberiannya kepada kita semua. Jadi sudah berlalu bersama kita isyarat akan keuniversalan alhamdu, iaitu pujian. Maknanya sudah berlalu bersama kita isyarat-isyarat dan juga kebaikan-kebaikan secara keseluruhan kalimat alhamdu, iaitu pujian, dan cakupannya terhadap semua yang diadakannya berupa kebaikan, nikmat dan selain itu. Jadi bahawa pujian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala merupakan konsekuensi daripada nama-namanya yang paling indah dan sifat-sifatnya yang tertinggi serta perbuatan-perbuatannya yang terpuji. Atas dasar ini menjadi jelas bahawa pujian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ada dua macam. Jadi pujian atas kebaikan Allah terhadap hamba-hambanya, dan ia termasuk bentuk syukur, dan pujian atas apa menjadi haknya dengan sendirinya kerana sifat-sifat kesempurnaannya dan ciri-ciri keagungannya. Jadi bentuk kesyukuran tu termasuk dalam dua macam. Satunya bentuk kesyukuran, lagi satu adalah bentuk pengabdian seorang hamba terhadap Tuhannya. Jadi sungguh kebanyakan hadis tentang pujian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala berkenaan dengan nama-nama Allah yang paling indah dan sifat-sifatnya yang paling agung. Pengetahuan yang benar seorang hamba tentangnya merupakan pendorong terbesar baginya untuk melaksanakan pujian kepada Allah dengan sebaik-baik bentuk dan sesempurna-sempurna keadaan. Adapun pembicaraan di tempat ini akan berkenaan dengan jenis dua dari jenis-jenis pujian, iaitu memuji Allah atas nikmat dan pemberiannya. Jadi Allah berfirman dalam surah Al-Fatir, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu dzkuru ni'matallahi 'alaikum hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard la ilaha illahu fa anna tu'fakun. Jadi yang dibawa maksud, wahai manusia, ingatlah nikmat Allah kepada kamu. Apakah ada pencipta selain Allah yang memberi rezeki kepadamu dari langit dan bumi? Tidak sembahan selain Allah, bagaimana kamu boleh memalingkannya? Jadi dalam firman yang lain, dalam surah Luqman, Allah mengatakan, tidakkah kamu melihat bahawa Allah itu menundukkan untuk kamu apa-apa yang ada di langit dan apa-apa yang ada di bumi, dan melimpahkan nikmatnya kepada kamu, baik yang lahir maupun yang batin. Jadi Allah menyebutkan dalam surah An-Nahl, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ma bikum min ni'matin faminallah, dan apa saja kamu yang kamu dapati daripada nikmat-nikmat itu, maka ia berasal daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Surah An-Nahl ayat 53. Kemudian dalam surah Ibrahim ayat 34, Allah menyebutkan, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, jika kamu menghitung nikmat-nikmat Allah, nescaya kamu tidak dapat menghitungnya. Jadi nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hamba-hambanya sebenarnya sangatlah banyak dan beragam. Setiap nikmat tersebut seharusnya iaitu mengharuskan pujian atas pemberi nikmat, iaitu Allah. Sebagaimana sebab-sebab adanya pujian dan hal-hal mengharuskannya sangat beragam dan bermacam-macam. Jadi bentuk pujian kepada Allah tu sebenarnya ada banyak. Cara kita berzikir, kalau kita kembalikan kepada pengajian kita yang lalu, banyak bentuk zikir, bentuk pujian seperti alhamdu, kemudian kalimat seperti tasbih, subhanallah. Ini semua adalah dua macam yang boleh kita berikan kepada Allah, iaitu bentuk kesyukuran dan juga pengabdian kepadanya.
Jadi, sebagaimana sebab-sebab adanya pujian dan hal-hal mengharuskan pujian tadi sangat beragam dan bermacam-macam, demikian pula pujian bermacam-macam yang banyak sesuai dengan banyaknya sebab-sebab adanya pujian itu. Jadi Ibnul Qayyim Al-Jauzi rahimahullah telah mengulas pembahasan tentang jenis pujian di dalam kitabnya Tariq Al-Hijratain, iaitu Syekh Ibnul Qayyim menyebutkan bahawa jenis pujian ini iaitu pujian atas nikmat dan pemberian dapat disaksikan oleh ciptaan yang baik-baik maupun pelaku dosa, yang beriman ataupun yang kufur, berupa limpahan dermanya, keluasan pemberiannya, kemuliaan nikmatnya, keindahan perbuatannya, kebagusan pelakunya terhadap hamba-hambanya, keluasan rahmatnya, itu kasih sayangnya untuk mereka semua tak kira yang muslim ataupun yang belum, kebaktiannya, kelembutannya, kasih sayangnya dan pengabulannya terhadap doa-doa orang yang terdesak, menyingkap kesulitan orang-orang berada dalam kesulitan, menolong orang-orang yang perlu pertolongan, kasih sayang Allah terhadap seluruh alam, lebih dahulu memberi nikmat sebelum diminta dan tanpa hak bagi yang meminta, bahkan berasal daripada Allah semata-mata atas dasar karunia-Nya, kemuliaannya dan kebaikannya, menolak cobaan dan musibah setelah ada sebab-sebabnya, memalingkan cobaan dan musibah itu setelah terjadinya, kelembutannya dalam hal itu kepada apa yang tidak dicapai angan-angan, hidayahnya kepada orang-orang khusus bagi Allah dan hamba-hambanya menuju negeri keselamatan, pembelaan terhadap mereka dan sebaik-baik pembelaan, penjagaan mereka dari peluang-peluang dosa, menjadikan iman dicintai oleh mereka serta menghiasinya di hati mereka, menjadikan kufur, fasik dan kemaksiatan dibenci oleh mereka, serta menjadikan mereka orang-orang mendapat bimbingan, menuliskan di hati mereka keimanan dan menguatkannya dengan roh darinya, menamai mereka kaum muslimin sebelum menciptakan mereka, menyebut-nyebut mereka sebelum mereka menyebutnya, memberi sebelum mereka meminta kepadanya, mengkehendaki kecintaan mereka dengan sebab nikmatnya meski dia tidak perlu hal itu, dan mengkehendaki kebencian mereka dengan sebab kemaksiatan meski mereka sangat perlu kepadanya. Jadi di samping itu, dia membuat untuk mereka suatu negeri, disiapkan untuk mereka di negeri itu semua yang disukai jiwa dan menyenangkan mata, dipenuhi dengan semua kebaikan, diletakkan padanya kenikmatan, kesenangan, kegembiraan dan keceriaan yang tidak ada mata yang pernah melihatnya, tidak ada telinga yang pernah mendengarnya dan tidak terdetik di hati seorang manusia. Kemudian diutus kepada mereka para rasul mengajak kepadanya, lalu dimudahkan untuk mereka sebab-sebab yang menghantarkan mereka kepadanya seraya menolong mereka di atasnya, meredai dari mereka yang sedikit pada waktu sangat singkat ini dibandingkan kekekalan negeri kenikmatan iaitu akhirat, menjamin yang dijamin untuk mereka apabila mereka berbuat baik nescaya akan dibalas dengan kebaikan 10 lipat, dan bila berbuat buruk lalu memohon ampunan nescaya diampuni, menjanjikan mereka untuk menghapus kejahatan mereka dengan sebab apa yang mereka lakukan sesudahnya berupa kebaikan-kebaikan, dan diingatkan kepada mereka tentang nikmat-nikmatnya, memperkenalkan kepada mereka melalui nama-namanya, memerintahkan mereka apa-apa yang telah diperintahkan sebagai kasih sayangnya dan perbuatan baik. Tidak ada hajat darinya kepada mereka, lalu melarang mereka apa-apa yang telah dilarang sebagai penjagaan dan pemeliharaan bagi mereka, bukan kebakhilan darinya untuk mereka, mengarahkan pembicaraan kepada mereka dengan sebaik-baik pembicaraan dan semanis-manisnya, menasihati mereka dengan sebaik-baik nasihat, mewasiatkan mereka dengan sempurna-sempurna wasiat, memerintahkan mereka semulia-mulia perkara, melarang mereka dari seburuk-buruk perkataan dan amalan. Jadi Allah itu membeberkan kepada mereka tanda-tanda kekuasaan, membuat untuk mereka pemisalan dalam Al-Quran, meluaskan bagi mereka jalan-jalan ilmu dan pengetahuan tentangnya, membukakan kepada manusia ataupun hamba-hambanya pintu-pintu hidayah, memperkenalkan kepada mereka sebab-sebab yang mendekatkan mereka kepada keridhaannya.
menjauhkan mereka dari kemurkaannya, berbicara kepada mereka dengan selembut-selembut pembicaraan, menamai mereka dengan sebaik-baik nama seperti firman Allah, wahai orang-orang yang beriman. Jadi Allah menyebutkan dalam surah An-Nur, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Bertaubatlah kepada Allah semuanya wahai orang-orang beriman. Surah An-Nur ayat 31. Kemudian Allah menyebutkan dalam surah Az-Zumar, ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim, wahai hamba-hambaku yang berlebihan atas diri-diri mereka. Kemudian Allah menyebutkan qul li'ibadiyah, katakanlah kepada hamba-hambaku, iaitu surah Ibrahim ayat 31. Kemudian ayat wa idza sa'alaka ibadi anni, apabila hamba-hambaku bertanya kepadaku tentang aku, surah Al-Baqarah ayat 186. Jadi Allah berbicara pula kepada mereka dengan pembicaraan kasih sayang, kecintaan dan kelembutan, sebagaimana dalam surah Al-Baqarah ayat 21 hingga 22. Wahai sekalian manusia, sembahlah Rabb kamu yang telah menciptakan kamu dan orang-orang sebelum kamu. Mudah-mudahan kamu bertakwa, yang menjadikan bagi kamu bumi sebagai hamparan dan langit sebagai bangunan, dan menurunkan air dari langit lalu mengeluarkan dengan sebab air itu buah-buahan sebagai rezeki bagi kamu. Janganlah kamu jadikan bagi Allah tandingan sementara kamu mengetahuinya. Wahai manusia, bertakwalah kepada Rabb kamu dan takutilah sesuatu hari pada hari itu, iaitu hari kiamat. Seorang bapa tidak dapat menolong anaknya dan seorang anak tidak dapat pula menolong bapaknya sedikit pun. Sesungguhnya janji Allah adalah benar, maka janganlah sekali-kali kehidupan dunia itu memperdayakan kamu, dan jangan pula penipu iaitu syaitan memperdayakan kamu dalam mentaati kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Surah Luqman ayat 33. Kemudian Allah menyebutkan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adala. Wahai sekalian manusia, apa yang memperdayakan kamu terhadap Rabb kamu yang mulia, yang menciptakanmu dan menyempurnakanmu serta menyeimbangkanmu. Surah Al-Infitar ayat 6 hingga 7. Jadi kebanyakan ayat Al-Quran datang dengan bentuk pembicaraan seperti ini terhadap hamba-hambanya, iaitu dengan kasih sayang, kelembutan serta nasihat berharga. Jadi Ibnul Qayyim Al-Jauzi berkata, pembicaraan ini dibuka dengan pertanyaan, sungguh aku memusuhi iblis, mengusirnya dari langitku dan menjauhkannya dari dekatku ketika dia tidak mahu sujud kepada Adam. Kemudian wahai anak-anak Adam, menjadikan iblis itu dan keturunannya sebagai wali-wali selain aku, padahal dia adalah musuh bagi kamu. Perhatikanlah wahai orang yang berakal tentang pembicaraan ini, kekuatan kaitannya dengan hati dan penyatuannya dengan roh. Jadi Ibnul Qayyim Al-Jauzi membicarakan tentang surah Al-Kahfi ayat 50, iaitu ingatlah ketika kami berfirman kepada malaikat, bersujudlah kamu kepada Adam, maka mereka pun bersujud kecuali iblis. Dia termasuk bangsa jin lalu fasik dari perintah Rabbnya. Apakah kamu menjadikan syaitan ini dan keturunannya wali-wali selain aku? Jadi wali ni boleh kata pelindung, sementara mereka adalah musuh bagi kamu, sangat buruk pengganti bagi orang-orang yang zalim. Kemudian Allah memberitahukan hamba-hambanya bahawa dia tidak meridai untuk mereka kecuali wasilah paling mulia dan tempat paling utama serta ilmu pengetahuan yang paling agung. Allah menyebutkan dalam surah Az-Zumar, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, in takfuru fa innallaha ghaniyyun 'ankum wa la yarda li'ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Jadi jika kamu kufur, maka sungguh Allah tidaklah perlu kepada kamu dan tidak meridai bagi hamba-hambanya kekufuran. Dan jika kamu bersyukur, nescaya dia meridainya untuk kamu. Surah Az-Zumar ayat 7.
Dan dalam firman yang lain, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Pada hari ini aku telah sempurnakan untuk kamu agama kamu, iaitu Islam, dan aku cukupkan atas kamu nikmatku, dan aku redha untuk kamu agamamu. Surah Al-Maidah ayat 3. Kemudian Allah menyebutkan lagi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah menginginkan bagi kamu kemudahan dan tidak menginginkan bagi kamu kesusahan ataupun kesulitan. Surah Al-Baqarah ayat 185. Jadi Allah ingin menjelaskan untuk kamu dan menunjuki kamu sunnah-sunnah orang-orang sebelum kamu dan menerima taubat kami, dan Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Allah mengkehendaki menerima taubat kamu dan hendak orang-orang yang mengikuti syahwat agar berpaling dengan sebesar-besarnya Allah. Dan Allah menghendaki untuk memberi keringanan bagi kamu, dan manusia diciptakan dalam keadaan yang lemah. Surah An-Nisa ayat 27 hingga 28. Kemudian Allah tidaklah menciptakan hamba-hambanya kerana keperluannya terhadap mereka, bukan juga memperbanyak jumlah dengan sebab mereka kerana merasa sedikit, serta bukan Allah tu hendak menciptakan manusia kerana mengkehendaki kemuliaan, kerana kemuliaan itu sudah ada pada Allah. Jadi Allah menyebutkan dalam surah Az-Zariyat ayat 56 hingga 58, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينُ. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia sebenarnya untuk beribadah kepadaku. Aku tidak menginginkan dari mereka rezeki dan tidak pula menginginkan daripada mereka memberiku makanan. Sungguh Allah sebenarnya Sang Maha Pemberi rezeki, pemilik kekuatan yang kokoh. Jadi Allah menyebutkan lagi dalam surah Al-Isra, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Jika kamu berbuat baik pada diri kamu, maka kamu berbuat baik untuk diri kamu sendiri. Dan jika kamu membuat sesuatu keburukan, maka ia kembali kepada tanggungan kamu. Surah Al-Isra ayat 7. Man kafara fa'alaihi kufruh wa man 'amila shalihan fali anfusihim yamhadun. Dan siapa mengerjakan amal soleh, maka mereka menyiapkan untuk diri mereka sendiri tempat yang sangat menyenangkan. فَمَنِ اهْتَدَى فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا. Barang siapa mengambil petunjuk, maka sungguh ini mengambil petunjuk untuk dirinya sendiri, dan barang siapa yang sesat, maka hanya saja dia yang menyesatkan dirinya sendiri. Surah Yunus ayat 108. Demikianlah Syekh Abu Razak mengakhiri perbincangan ini. Dan barang siapa mengkehendaki untuk menelamah pokok-pokok nikmat serta apa yang menjadi konsekuensinya dari pujian untuk Allah, zikir, syukur, memperbaiki ibadah kepadanya, maka hendaklah dia terus-menerus mengenyam zikir daripada Al-Quran yang mulia, mencermati apa yang disiapkan Allah padanya berupa nikmat-nikmatnya, dan apa yang diperkenalkan Allah tentang dirinya kepada hamba-hambanya dari awal Al-Quran hingga akhirnya. Jadi bagi Allah segala pujian langit dan Rabb bumi serta Rabb semesta alam. Baginya keangkuhan di langit dan bumi, dan dia Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Surah Al-Jathiyat ayat 36 hingga 37. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.